Okay. Got a check going there. Hvað afanum? Reyna að koma að gömni hindra snjópa það gluggann. Já, ég veit. Strákar, sé ykkur alveg, sé ykkur, sorgir að brynja. Ok. Og strákar, það bara, ringi lögguna maður. Heldur þið, sé ykkur ekki. Það leipið það hænur. Ég sjá okkur alveg, bara. Hann við snjópa því andra. Næ. Þetta ég fara, ok. Ready. Spyr ready, boy! Woo! Runnar! Hvað er að gera? Ok. Holy moly. Ég heyri bara eins og að sprengjur bara. Já, gaur. Ef ég verið þú hringdi mömmu þenni maður. Það ekki aðbrunjari. Já. Já. Okay, ready. Það ekki af þeim. Jeez. Oh my god. Gaur, ég vildi að ég geti koma til þín að hjálpa þér maður. Ég myndi byrja svo fast maður. Oh my god. Já, fyrir ekkert maður. Fyrir ekki neitt. Jeez, hvað af þeim? Oh my! Er það að gera meira? Ok, ég er það að gera. Ok. Holy moly, maður. Við þegar ég verið að kikið eitt. Ok.
my. Holy. Byrði, ég var að enda þetta sko. Byrði, ég að fara að gera næsta broadcast eftir smá, byrði. Fara að kíkja á þetta. Ok, kynns.